MLA Sheikh Noorul Hassanna Kshetrigao ising ichaw ngakthoknabagidamak athubada mityeng changbinaba Governor da taksinkhre. Kshetrigao ECG MLA Sheikh Noorul Hassanna Manipur gi Governor da makhatana iril turel amasung kongba turel dagi ising ichaw thoktanabagidamak athubada sarkar gi mityeng changbinaba appeal tawkhre. Miyoi lising humfutara henna khudong thiningai oiba mafamda khundaduna lairiba asida MLA Sheikh Noorul Hassanna Manipur gi Governor Ajay Kumar Valada iba warol amada handak chahi simagi nongju thamatamasida turel torbal kaiba amasung turel gi ising pathokpana maram oiraga AC asigi mafam chada marfudi ising na thumjinduna laiki ising thumjinbana maram oiraga miyoi kaya gi lawfam kaya thumjinduna lawu singuda apanba piba mang takhanba yum kaya amasu ising na thumjinkhiba loinana ngayok farm na chingba kaya amasu ising ichawna maram oiraga mang takpa kaya ama thokkhre haina palli fibamasida mamangdagi praja singna yana bahaiduna wa amasung lebak sizinaduna turel torbal kaidanaba menba tawbasinadi kuina chatloi haina MLA na makhatana panli MLA Sheikh Noorul Hassanna Governor da pisinkhiba warol aduna makhatana taksinbada Disaster Management Act 2005 ki Section 23 gi makhada SDRF ki fund kaitharaknabagidamak local disaster prone zone area ni haina lauthokpinaba warol panli anisubada Water Resources Department na athubada turel torbal yamna kaiganba mapada turel torbal sing semnaba amasung chahi khudingi kaiganduna leiba jaga singgidamak bore piling taunaba detailed project report semba ahum subada Forest Department na reserve forest ni haina classify tauduna thamliba molehill singdagi lebak kotpa yahandaba asi mari leinaba authority amasung expert singi midyeng makhada akaknaba matamamagi manungda chinglebak kotuna ising ichaw thokdringaida turel gi launambal sing semjinba turel kairaba matungda khakta molehill singdagi lebak kothanba asidi reactive oiva approach ni hairi mari subada soil uses certification amasung environmental safeguard kayagidamak Water Resources Department, Forest Department, District Administration amasung local MLA singi apunba Joint Task Force amas semba mga subada nongju thagi peak season yaudringaida contingency fund khaidokpa amasung machinery singbu mobilize tawba haibasing asini tungkoina chatnaba yanaba plan gidamak MLA Noorul Hassanna cherol aduda makhatana turel khongnong tengthokpa early warning system thamba community miyamda base tawba flood disaster thoklakpa matamda kari karam tawni haibagi khangnabagi damak takpi tambinaba initiative sing paikhatpa amasung flood plan joining tawnaba taksinli Manipur gi Governor na miyoibagi punsibu kannanaba amasung lanthum sing mang takpa tawdanaba loinana lawu singuda matung tarakpada akaiba pidanaba amasung manghan takhanba tawdanabagi Governor na paikhataba yadraba khongthangni maramasina Manipur gi Governor na khongthang sing asibu athuba matamda paikhatpiu haina MLA Sheikh Noorul Hassanna makhatana appeal tawri